Pneumatic Air Gun atau Air Gun Nailer Compressor. Produk berkualitas dari Rheem dengan masa garansi sampai 3 tahun. Dan langsung aja kita sambung dengan kompresor untuk menguji kemampuannya. Dan untuk kapasitas paku mulai dari 15 mm, 20 mm, 25 mm, dan 30 mm. Dan saat ini kita menggunakan paku dengan panjang di 30 mm. Dan pertama kita akan uji pembenaman pakunya. Lalu selanjutnya di pengujian papan dengan ketebalan 2 cm. Dan langsung kita lanjut untuk pemakuan papan pada balok tersebut. Dan di sini untuk hasilnya sangat-sangat oke banget. Dengan working pressure di 4-7 bar membuatnya sangat handal. Ayo segera diorder dengan klik keranjang kuning.